Belai Nobar Kotor phaiwi nukjakha chorilam block by khopjak amchairogo. Tei Kurungsha Ramnagar village ni 4 number ward tongthai nok khongni bebak no dera baikha uwati no baro. Dera jaknai no khongni borok rok Haphangni thani chubachu sanlaikha. O khebni Nobar watiyo chorilam block by khopjak amchayo gobang kokno dera kha tongko songlukurokni tongthai nok rok. Tei Kurungsha Ramnagar village ni 4 number ward ni Dipok Debormani tongthai nok khongni tongmani bebak no baikhrubui derawi thangbaika nukhukni borok rok tabuk palmaya anglaijak sawiman kha tabuk sak jorate mungsa chubachu mania kho nukhukni borok rok hinke Haphangni thani kisami safano chubachu manani bagai iyak folok laikha দিদি আপনারা ঘর দিয়ে পুরো ভেঙে গেছে গা কেমনে ভাঙছে 20 টাকা ভাঙছে না তো আপনারা কোনো ক্ষতিপূরণ টতিপূরণ পাইছেন সরকারি কিচ্ছু পাইছেন না কয়টা কর ভাঙছে আপনারা দুইটা কর না আপনার নাম কি মেরি দেবল আপনার হাজবেন্ডের নাম দীপক দেবল কিটা করেন আপনার আপনি লাবাট কাটে কিচ্ছু পাইছেন না না এটা কোন কোন পঞ্চায়েত ভিলেজ দনেশ্বর পাড়া দলাচর রামনগর ভিলেজ ব্লক চরিলাম তো এখন কি চাইতেছেন আপনারা সরকারের কাছে ক্ষতিপূরণ Oro khusha thaiklayo Dipok Deborma khoroksha raba rawi chajanai nukhungni borok rok tabuk nokha nukhung khlai ma tonglaikha obo hai chaya jorawo borokni nukhungni ganawo kebo bade bachano nasinglaijak Bureau Report News Now